Gwoko cawa maber, welwa dong odong manok nok. An ki nying lwona ayet na iti anya jo lwar an anyira lamogi an icawa ni lok ma an abine an abino lok kum acholi acholi nang bosni ogo wer ni jok ki acholi peke acholi cani pole weng gitye ki jogi Ajogi ajolo ngo ma dong gitye ka cate matek gitye cato ni me gwoko jok. Gigamo wel cene matidi dong gicato ngo ma romo eka apar jok dong kelo wiye ma mito cene madit muku. Ineno be? Gicito ka balo lutino kun wegi ma latin tye ka kwan maber ipo ka latin wiye tye ka nywene latin cako mato koo cako timo gilwongo ni agur agur ma tye ka time i kom lutino ajoli gin ma gitye ka timo kakare. Jo ma dong ngeyo kit me diro me tic cito ka tic ot jo me balo latin po ka wi latin tye ka bale. Giloko ni pe ingeyo pwonyo latin. Ka in pe ingeyo pwonyo iromo pwonyo iromo culo latin cako i P P1 o P7 dok icako i P1 dok donyo i P4. Ineno? Ki me aryo, lok man aloko ngom ma piny ngom ma piny calo otyeko acoli o. Lweny ma tye matek megi neko acholi o matek adada. An legana ma alego wun ludito ma wutye kany, ka ngom eni wucito ci wunen ka nongo ngom eni owang ngom pa acholi ada, acholi gibed iye. Ka pe ngom pa acholi, megi tye ka waco ni ngom eni pe ngom pa acholi, ngom pa madi, giwek madi gibed i ngom. Pingo remo tye ka ot ma nongo gitye ka neko nek malit ma ka ineno filim ma gitye neko kun nongo gitye neko nek mogo ni ingogi ento inongo ni acholi dong tye to to malit. Ka pwod bino dok kwir ki kude o, kwir kadi ita nongo lwenyo ere i kom acholi. Gicwinyo oryo jami ma in iketo ocek, giwango jami wanga i ot, idugo gici nono. Mukene kany nongo dong ocato ngome, ocito ka nongo kabede kunu gire ni ibe matwal. Nongo dong gineko kunu nyo giryamo ibi a ibibino ibedo kwe ma dong in icato ngom. In ibedo kwene? Ni eni kong kun wuneno matut. Ka ngom i ngom pa mego ada magi gibedo i ngom-mi, ka pe megi giweko acoli gibedo i ngom-mi. An gin ma abino ka lok eni, an nya aye na. Wapwoyi matek, wapwoyi matek.